Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marimu kakumbeni go fayni adaka go terinkana Mauritania television ka. Masalange soninkan kanne kota suke haqqati ganari ho gade barna kadanga mokobe otuano hado simmano hado finya bagandano alla gano do sarebe arsakme oda kaman nari taqere wana masalan tade bari kadanga lenga kanu kundunya waso khore no nga alla gano do sarebe arsakme lenki yo seriani hama sanku osuwotu yo faba ado khirse aya gani laji trawre yo laji trawre kunga am jere ga kona sarebe da sare sudanga e wa nyiye ke yakin kama lenki anya jamani ke no nya hanya jamam fallenya bawni khadumuru khanatu yalla khullengan walla binnengani tiganya na ganyi nyangure aw koromen no khafela njogode na kamunya ngana nyima no kobe anyaare nyanyi faba odan nawari odan tiga odan mama anga gertantani nga angari nyimere kudo anda masalanta de bari mayona munda yo masalanta nga kebe kamalenke mare mu kenna fumbe ga masanga kaya jamane ke yo wallebe igada ko tanko nantu wallebe warni de bari walle ke kunga kembani yani yo walle ke ganya no gobe ado sorobe ne go do walle ke on mulla ona kenyato mo xer sengal fatam fasin donc na kaya yerdo katkan yo mbalaji kundu nyani jamane ke irgin sine be gani sugandin do sine nyani bawno sugandin de fono de bari sugandin do kargi wodi so de bar tabane yo irgin sine ke wotana so dang irgin sine nya bawam sine baga sin danginte ke legaru nyano gada de bari walle ngoti igatun fumbe danga député ni walle ngoti ta do tankarge do kennu nyerbatti e keme do tankarge do kennu nyerbatti yo conseil régional ni ko ga odu walle ngoto do kenno tambe do sikko batti walle ke ganya al hal kebe est ce que walle ke agam xaya ya ma kiye député ni yo kana ko to maremu député ngon ko keme gero tangar gando ñew asu ko ni nga soni ko su ko ni télévision a fokor khore ñani soni ko be ga jamane no ado soni ko be ga jamane ke falle ga télévision ke terinkana ngokasu kuyini ngokasu mamana ablay nga khakhisu khore kira mamana parce que gari kebe sima goli ngana nyani ande sere fasuna sere kim ko mo télévision ka ke wala nyagana ananda ga kania parce que communication ganti jamane su télévision do radio ganti khabila sumaga ganti jamane sumaga ganti khabila sumaga fonta kama ke tuna legal yo kem kunga liye mana anda suko soronda linkini sino khore nya gili na auto igeti dialogue inclusif selon sugeli meni qilsun sugeli tona me ko akelu igeli décision be wutu katto garono wote ke khibare yo alla dinya nkente kensu kem kunga ngani tele fofu su la bandi ndanga na la bandi mare mundanga yo kem kunga oga kebe kama commune famane mairie ni kubaren ke hante conseil régional ni hante député ni hante yo o fight tegen élection présidentielle yani woti legerin tek woti legere ke woto khore nyani ba woni una jamane qisenga ona change ona frau soro ku fay me katado kenya bat fatam binu kitere kara har dalundo fatam kulungu kitere kara tuwa siran kulungu ke kara militaire ni soro ke kara yo general Khazwani ani candidat nga jamani ke fanandi i candidature pour le sera kutuku shudawo me o kuy mo parti namba gari ko gadanga haranda kebe o musugandi o gale seme be no ti ola o sere utu aganya nga kandina nan to na sere utu kununga ma o khashu kendo sere abatenga o no sere angoli yana dome aga fona fana jamane ke o fay me kutana kenya kam harbo mo hantanji kala gana kite lele ko mogali meñi yo xumbene xa ona jumani matanu xa golle ngeen kebe o khashi mo ngeen kebe balaji kundu nyani walle ngarni nya présidence ngote be garni nya khaso be gani sinan khasu nyarunde ida o sandigi ngabe ga sikdo jamane no ko xibare ad kenya bangandi alla gana nya khaso sinan khasu nyaru tampile ndo fillo sugandi ndunga debarni kembane kebe sere sugamulla ana le xolle no o me ferne da batti yo anda fini bangandi anda diga min ko sasa Mauritanie
qabila ni suga Mauritanie no yanka fi mi aganya Mauritanie yo est-ce que ga démocratie nya keta bo o gada takandundu kube angadi bangandu wace est-ce que ma baga keta sorona kenta kun takandindu ini bagi yimme wona sere muru sere nya aga jamane ke aga laga denna kane aga laga jamane ke wurgini o manan kum mo gana fankitti wallahi ke sugani deke ariti kemba na gilu dana sigi igatini démocratie nan sigi a sigi ya nanti ona sere sugandi ona warakane agala o sikki qabila ndo jamane suda aga jamane tagana aga tongolo no jamane aga jamane ke tangana yo kenku ngoti kenu to korenya yo do Kenya fankeli me xawote ke sime magaitini yana tuba mo kaso ke juin nonya ko yerdo kandara yo yerdo kandara kun ka kasu fili affaire bima mais juin do ken fankeli yana me fankeli ke jopati kebe ona candidat ni ku suganti ona sukano ko sigende igali ni me khoso ken fi khoro ya de ken kunga iti solonga iriga sugani kebe seri sugani yani candidat mangandi keme conseiller municipal ya kita jamane keno ado maire ni kargi igatini oku khana katutu kenga keni fikurumba ya parce que ganinga itini ya tankargi hadamare me ila iga wilaya no kubeno nga kargota kungana kungose khayiri nya kame ado maire ni kargi yo fay Kenya dogonga wacha harama gono Kenya dogono me kha certain tanto ko yiru kumutu déjà premier candidat UPR un autre candidat normalement parti candidat fait yo kha on a kukundu tawgati UPR fait parce que on a tata jamane qirsu ike Aziz président Aziz Gagné kebe imankaro kunyande khazwani sugandi soutiendi iti yogoni duga yogoni mudunga yo khazwana est-ce qu'il même président il hyper to ya normalement il soutiendi candidat droit la loi ngari kebe ko name ngari kenati fembane sharia ngari kebe ko président nyana candidat parti to Allah nyana candidat ngam haranga do parti abada Allah nyana candidat parti ngana kafume ina ken sigindi khant c'est un candidat ou parti to kem kuma kha yo fanka ke andi yakemutu yo opposition khadi soron sugande ngome yo il certain khawtu igatena khadanga wulu Boubacar kende munyana premier ministre Gani soron suwotu kendange fale kan Hamidou Baba aka fatambinu kuge bo ansigiro kembata do siran kulubana mbalo yo ado Biram Dawla Beit aka hardanu soro nyani do fatambinu soro ado fatan kulu nyogoni dans tanto yo parce que candidat nan tiana khabira bane to il faut que nanya Mauritanie ko khabira no kusu ari sugante nyeka ina memu ko inati anyano okhirse ananya candidat ona campagne de baranda kenga fait conseil constitutionnel abega sikdo seria ke khibare alanta mutu yo kwani tagmo se fonoku yo aganya mo kebe wacha yo do ke tuba ban kaso gakalla solo ngori ni gada gana candidature ke gana déposer conseil constitutionnel est-ce que serait di xalen déposer fina c'est bani mi xalen déposer fana kanga kebe mukude ito khumbane falla aljumaria yo go yi xalen job déposer yo isunu me batabata ko yekeno ko yiriya keno sorgo bani yo balaji kundu nyani harsa odo masala ngenga fini domi balaji sugandi de ngarre nya jamane keno man khange ngodu soro nyogoni iwtini nanti militaire ni makawnyana wa fe ina qawa wala civil ni nyama kha eske oga duna kebe mo no ngalenki terrorisme ni ngati ke kara trafic de drogue ni ngati ke kara extremiste ni ngati ke kara bo o jamane ki gamo ko be lenki dejo kebe ga ya do je ton qadi ewa mudara kebe ga est-ce que kay go be ga tan khazwani gana nya jamane kay manki est-ce que ken din talla nyano daga mudara parce que tamma messine ayane chef d'état major
donc terrorisme ni nga gajen mo be awatu serburu nga gajen mo be awatu est ce que ga dunaga sigre kebe lenki ga liri kebe lenki go suga kanwe kebe quoi est ce que hakunyi ma khanta qasimona da khajwana ganaro kenga talla o deja ndi naga tallo fumbani yo jarite maga safandi elenki ori soronya khibari o mari safandi kandira nga parce que campagne moyi ka télévision maro campagne fa nga kebe ko ni simo ko ko jarite ada moyare mu be ginterin kana tuna yille kebe ga Sudan lenki kebe ga Algérie lenki kebe ga jamantanani awure ma nanti militaire nunku igollenia yanda ga jamane tanga yanda ga jamane ke soro ado akite foni su sécuriser kengeni o gingu kube godo jamantani naga kengeni jamane ke menaga ini naga les city militaire ngoleni Kenya police ngoleni Kenya gendarmerie ngoleni Kenya militaire ngole fati politique yoka militaire nyogodu duna ganda kiyungante bana il y a politicien koro au jamane kira gil 2018 gil 1978 militaire nyant toreke yo militaire ngila o kebelang oda fo sire ngori oda fo buren khawal wacheke oga kebeti militaire nga kema koti nanti parti tode o gamu kori militaire ni rakamo politique ino tanga ino onafa ino kisindike terroriste nkibare bangere kolengi terroriste no ku duru féminin jarité igati ni G5 Sahel jamanu ku kargi Mauritanie Mali Burkina Faso ado Niger ado Tchad igedi memu ku nanti na terrorisme ke gaja gili ki Mauritanie nandaga warama Cameroun kat Tchad duru féminin igedi dingira khorelo debe kia yo terrorisme ku muslimu yani manka ko wacha yani jihadiste ikuti jihadi yani jihadi fe gani jihad o ga jaran tongonya o ga jaran nan tonti morene khabilatana o yiman dumarna o de jihadi ne bar gani kayga kebe tin kebe danga jihad wacha jihadi fe terrorisme yani ado yige fo murni yo khalis murni u soron karni u soron logoni kenku ke duru fe igadi G5 Sahel qui est capitale de Mauritanie afilane hari l'école kebe ga officier ni qaramundini officier ni ga militaire ni qirsu ga qaramundini ila ga l'école de Mauritanie kenku Mauritanie a militaire ni na gani city ini gole na bari parce que duna jike moya duna jiko mo ici kenku nga nke ntidangeni yere parce que G5 Sahel faut le manifester yo balaji G5 Sahel faut le capé nga foni ka pays selon suintu nke yagare fana Nigeria nya Kenya ni Nigeria igati ni Boko Haram khirsi fana aqara Mauritania yere al-Qur'an qara Mauritania do dinam fi al-qara yere agere Boko Haram sigindi Nigeria kenku yo kunga kun serburunya ay ken fo korea selon de ken to gadu nako kenku nga terroriste ke khibari Mauritanie mo goyogo gila fin fana halma ko sikoya nanti soron il terrorisme ke garo ya maya yo xambala jo duna suga to mo be Mauritanie dina nga ambassadeur ni nyano wotu parce que Mauritanie won dejo mbana mulla won jumu mbana mulla dina ki ande sigile ngo ko kabile ni mamme gaire problème mo rona kanga dejo nyano na kanga o brendo me normal kam katam katere hartaban donc ndisima sere njiku nyanda mbati wallahi ima garo ko ke golle aji ma garo ma yo ke intimulla kenga ko ngini menen serga bentumulla kenga ko ngini ka oga kebe diga menga lenki ona tongo nya ko sorondo nga ona soron famundi yo bala yo acha mo jamane kele meti terrorisme nga harbi sumpu finera ka ili fike khara griere mata mulana ado ken workshop ligatin l'école wahabit afa ke rakile ke karanga yere yo ini kharanga na yere ya ka kenda ngien fale keta serga bero terrorisme keta kebe gri Mauritanie gri Mauritanie iku fu murini ata inabur murini ay ga serkerini inti dina qibarisu inti dina fisu yo kenke mankuta kenga yo mbara sasa wana tenge sariene kuka yo soro beni ga sikido
sugandindu ko korosinden xibare yebo yo kafo ana taxunte ñando sugandindu ko xibare sugandindu be ni ga dangiru gollu ku debari yo a ko sarge be i gollu ku igadi debar mo gobe yo yella haragana ni gollenti nya na qasiye gante yo ga soroku yo awo i golle ke ar soroku dejanti ke yero ke la foga be konanda parce que gilli 2012 dans la war 2017 au coup yandi seni sima ogati kabe ga sikiro sugandindu wote yankibare mbati wote na nyati mo iganti sugandi sereda iganti fasali sereda ngew ka fini konkursu ke seni be gi batenga wacha o debre 2017 kati seni nga tawuno naga kati kitere mo opposition be gamari dialogue naga kati ya selon inseda mo ulu mawlulu gani candidat aw inseda naga kati nti wor modu o fay ke seni tawundini o ku gama korle seni ngona tagane filo opposition wana tagane utu majorité na tagane utu kana soro kinoya depuis 2017 wachani ga fankane nanti ferentei mi hagari fokita o ku nke parti ya simi ngani kebe seni ke inani de dabati opposition candidat ni sikmana to imaga kungam ke seni nga ila ta korosindi ken ko nga seni ke inani de dabati majorité naro opposition nari parti no kusu représentant ni naro kembere ke to na tifo kitenga agala o tongon ko dunalanga agala o tongon ko Mauritanie danga parce que dunasu hardar américain nyangere amérique girdo batte ido trindi ke seni khibaro to ke seni khibare nde ama hante fanade parce que tama soronga memgu soron sogoro seni kenogo igi yille do enrôlement no ma igatina ravel campagne yani gaylendo liste électorale ku gi kurumbaxunu ka carte d'identité gantama ala wote alant kenya jamane ke fo koten su tongo seni fo xor yan ka fo xor fanani ke wote ke recensement tibare jamane no golo jamane falle serenga ngalanta carte gantama carte d'identité nationale gantama alanta wote fo gebe ana gade monon ken kunga ona jamane ke fi xoton suwa ko afati wote mbana yogoni meti kati serenga rono politique no ado diga suru il faut que nanyigi afana yo nanyigi afana nambiri afana ken kunga recensement ke xibare fi xoro yan jamane no gono jamane falis me ken kunga campagne men ko tongo nyan ken simo nyan ken nki mere mu ma igi ko recenser har nki simaru yogoni fay gori koroni examen nanti sare kaytintima keni fiya kara ken xabarenti ken kono jamane falle xabarenti ken kono ken ku recensement yo mbalaji fumbe ga tege jamane xibaru ko ton feti wote ke bana be jeta na ana yo sasa sugandindu ko xibare ku be ga sikido sugandindu ko xibare o sandigi be ga sikido jamane ke no gon xibare inati ministre de l'intérieur ad bangande de bar ken kota nanti e wa fumbe ga tege gelli suku be ga sikido sugandindu xibare idi faragon dun debari bawna sorobe ni gani opposition e igadi kebe muri maga yo igadi kebe muri idi jabi faragon dun debari fugullu ngo idi faragon dun ko debari mendu idi ma muri maga yo idi me kuta mankama igadi me kuta kebe chandigi kebe ga sikdo jamane nagane no gon kibaru ado kubeni ga tini candidat kurumbo ku parti ni itaw kay kor memu kuti seninga ayana tagalu filia ka ko fanka kana tagane utu o ka opposition kana tagane kinoka yo kuti karago kuti siko ko mem Kenya kama fana oti o ku simengani kebe len kebe laji talo simengani kebe ku ben go golnya seninga te ku wote ni sugu dangi imbagati na ku sugirindi ka ina foki gabgo kudun ka in suna kiten kafume isuna me korosketa parce que la tono gole lo kasu filanga gole ketunu andan to ngo nyamo mo alinia anaro gole ke no Kenya na to gole ke ana kilimission sutu go kupu gam kori ina serga bukinia haragana yi mukarge ma khatu imutumi o kum barken seninga na khoro ya do kasu fil kasu siki ila o karna kambere khalis bi go fogu bogu ina tagani ma hante budget hante ana to serwanu ya lo wote tananga nyana sinembe yo ko gel kebe sima kenyani nona me terinka siren kenya siren yo mbaraji kundu nyane harsa oga finne tengana noko kebe kenne kebe soron su ya khenga soron di mo ngamundi
walle nganyana bawone jarinto nga isig bara kakunka kakapa gelli jamane ki wa jarinta kasunya harsa o mana xey mu ko xakunda est ce que xaku xam lele go lek o parti jere tega chama wala ngali tili ke fi sabanti le leki ano ga mi nana giri dum fa daga no o xisen kanya o ga mi ni le wati kebe ona utudo mi ona solon kebe go le landi jamani ke ga siginda me wacha onyi me kutana Kenya kama onyi me ara ini Kenya kama kene bari afilande uyi mo sigini kankara o de gando militaire ni nyama o de gando karatana yo ama nyogol me mu kenga khaysa loga na me yuro ke mo gam har duran candidat wutu mo gari me ke mo fombe o do kharangi nyime o programme ne ma jamani ko kusi me o maga fi ko to mando ma o ga ndega no sere subatenga aha kat fulane o kuti kedo kea kuma gon kibara nagaja fatambinu ku khanunga khani officialiser khaniro enseignement khana ni ke tani mo nga khana gamundi khana sage soganu ndemana khana soganu ku dema sir kudo o yimuna bire afila ne khali Mauritanie kangenge be moy lulu ngebe moy jawa le ngebe moy fonsu ngebe moy kenkunga ona kensu korosi oga marna mo kebe har gaz ndo petrol kawai kenku jamane yani fomo manka khahari bi jamane ke oga na mun nafa be kita miskino to fokita yo oti o kunu kwa goto ni soro ma fana sebe gana dunge ku kama anga nya sere so la me muku kanga ma nyake ngo kusimonu kwa yo kendo ko mbaraja hasimo ngano kwa kendo ko nan sere ta kuma kha ngani khatel sere dema mato ngani sere dema nti yo ka kuma hatarasin kuma gonda odo sere yanke fini parce que wotenga menemba o kulanta hélicoptère loué ken jon konto maka angana tana campagne de berke Mauritanie khore lenki anna jamane ke sura anna soro shutu ani su transporter ani su kafume woten ko tanga na kutu na kubiranda na kudi na kurti ken khalsin to ku parti ma kenyandu o sama fonne o do khalsi buru ngame xaw ko la khalsi ngati mene kenyani uti khalsi fi bana fe simo ko ni fi khoto programme ne ma o gana katutu asikedo kan gol khoto o mu serengeno sertangano o ku parti ke ken fotana o ku démocratie ke amula démocratie sobe ken sine o wote sirul cheikh abalada adi mande bari bare fanadu ko ma ko ke gaja adi lo wakur mbawt filande nga soro be ngi déporter fi ga Sénégal adi riti qarana kebe soro ma fi ngi danga imi yon kita imi kani kita ifo so kita yo ken gota o sandigi be ga sikudo golle xibare ada bangande ndabari saran haqebe igadi dema saran haqebe gar khasinkini adi ken bangandi ay fo d'entente ser d'entente wono wa ko jamane ke adama ko jama ko to jama korea ka jamane ku sorongo ton to nyan idi ser damanu awtu igeri ku musu nantu kuna soro ku kurundi ka ser gebe na geri amma ni yenkita kani ngoy woni maka debeke yi maka wajibu yi maka jamane ke no su mi kita so ko nyongi maka fankane ke mi kita fo su maka jamane ke mi kita ka ser d'entente o su d'entente il ku nyigane nanti kunga ya khagri kebe kita ke mose soro nyi gollu idi land kati gollu soro nyugo ne kha fo ngata ne kama njatu idi den retraite ku beni gani gollu nga gouvernement kara ku beni gollu nga privé imi suilandi gollu harande kebe oyni senyo godu khirsenga si nga kenyi ani gollu nyana ministère kebe ga tangi en khibare kenya ni khirse harbi ado dogo nyam finime nantar bi mi droit ne sukita kem kunga il sert d'entente yigande de il sert d'entente musundi ka kubene gi jama gadi jaman ku gadi bonondi igadi den jamane far harande kebe igadi kubene golle bonondi harande kebe ido dogo me ko imeti droit ne sukita yo khil fo ken kita il faut kita yo fonga kite aw kilengar ku tenga kilengar asulante kite taban yo balaji diga me go massa yo fumbe ga tengane sugandi ndo ko xabar yo jamane ke rem o xanan xaw sik mendu onu ya ko ngoni ugan xaw sik mendu gat candidate ko ni sugandi mendi kille kama ugan xawana o karteni sere be oni xaw sugandi mendi kille kama digam xore fay sugande
simmee yan fana aɗo tuwaxu serge bente politique in tumene mare me ñani katita maxa katini fatan kule ña ndo katiani oyani taxal lemo oyani région bane maxa oyani xabila bane wona ngota danga politique in fetike politique in tiani sereya wut aga gol ñani jamane sula jamane lemundu a yugonda yaxaren sula tongon kamma fon kullen kamma fo labanten kamma fo yege fe fo bono lege fe yo kenyani xa seren suti kentu kenyani woten xibare kenyani gari parti politique ni sigil mene nantina parti politique ni soro ngullu ini xarangundi xa parti politique ni xa anti matani mi ga wote ngana integen inti sere wulu soro lanta famun ilanta fi famunu inti sere lanta fo famu kenyani haranda kebe soro nga fi gebe yani gama famu na ma gari ko wana sere gebe yani i wotenti butekita ma xaru gol jonko la mane xayim fi gebe famu kenya jamane ke démocratie ke to fami yo hakunyi ma han soro ko sensibiliser mendu ona soro ko ona fayinde kan fayinde yaxe yo ke uga solo sensibiliser kebe kama lantim programme bagane wacha télévision ga xaranga yo khanda yogo ko ti bani fana gambana hu kebe idaga direne bolo mu kufede gambana hu nga o sunu ngori tenere mu nya o sunu misiri mu nya o sunu nya bani o mati fon kule mati fombini kuy mu no o mati keni orenya keni komo khasenya keni nyagamala nya no gambana hu na nya sobe ken bahani o sunu ga afina ne khadi jamani ke akite fikilu kusu o sunu nyeka o sunu ro administration no o sunu ro larlen no o sunu nya officier ni kan soni ken macha officier ni fili dal makangitu ite daga ni mu filma kay musique fulun ke mo bale kute ke su général nyane général ma mene soni ko ma har bale to ma fo bale ti se fulu ma ken kunga o ngana larme ke bana faita maro administration ke kuten radio kagi ke alhamdulillah stege be moyre yu kharanga yu fotu fulu ngani wal foli ngani sira ko ngani il faut binu ngani fo ko ngani khaga gol nyane dobe kha administration ke nga daga karawaci préfet, commissaire de police, brigade de gendarmerie, maradouane en kelse, fata minun ko finir. Wali mbana no fata minun. Mu gili mara mu kute kesu asu fonkule. Jamani yanke. Kenkunga jamani ona ferenya, ona tongo kedebari, ona kufumi. O shwani wagini, o shwani mislimu, o shwani taralemu, o shwani ke Mauritanie sigindi. Soninko Mauritanie kabila nukusu sama ere oyandi sama oyandi tagundi anga daga walata biru anga daga wadan anga daga shingiti singede jamani anga daga nukusu anga daga tishit anga daga nukusu sonun kan dingaro nyal kusu yo bala senun kan dingaro khayso sonin go ima bara karanga esko sonin go kharangi go kharangi mbana fe kharangi mbana fe duna anke na fayo kunu sogalunya sogala la tawunu no kube kawaye mbana ganonga kebe golo yan khali fana katurelu ke keni kawaye ke afila ne khali qarambala afila ne khali ku ganari di marfani li gana katunda khay yogo na dunge khana gaja kha keni gili fi khasenya o mbay le kesu ken la to buru yo kenya di sigo yan kafu wala no fone yo tagale mo yan kusu ke ya ni be ga tawlo anga nga la galal ba nga hay idoish kusu no mare munya kusu no tagale munya afule no awalu nda fota na sura yo mbala janga da dingra kebe ko sa ngana daga no khube yanne ko anyunu anu ko anyunu est ce que ken sabu da nyafi ke na kitere na kan danginte tore ke gar gangon de jamane ke no ko muma nan to na ke ngara o yan bani fonkulente fombinente surakande soningent oswan bani murtan remmenke murtan remmen sun rem bani donc agar ken na ken man khangen de bari nant kenal lo seren su yimme nant ken kiya modi lemme nyanke tunkal lemme fotana nyanke kente jamani ke démocratie ke usunye kay jamani lemu nyano so sumba yo démocratie ngone ke nyamani démocratie ngone ni usunwa bana uswana nyeka ka na foko do na fode bari inte bana na foko dingo de bari ni inte bana yo inte bana yo mbala ji sasa anko furenga atin ko donga
men diga mun am magangi kono katta mare mo sugandinde kebe garnya yo sugande kebe garnya mare mo ko be ga jamane no do bana be ga jamane falle ga wotene kana sime candidat ku otinias candidat su ko am programme na ko solonda ina terinki ina radio kan terinki ina télévision kan terinka kebe programme so be ga ma jama ga fona fana jamane su ona wote ken kamanda ko xalde ni ken yo kayitin xibari ina sigi ni kayitin muru ina fubani glaga ba sere ngana mu wacca yo kayitin xibari ke muru ni ke xote ñaan mini ba anga mo resansi gil yeruma xa yerume sari kayiti ganta ma khasu fili no ko ken angala sikelo an kayiti mate ha so robani kunkunga an carte d'identité ngama anna sigili batenga ina to lo listinga anna daga listing ku fay iga listing be bugan selan to nga iga mu nga khati yo kenkenga so la kenken korosin sere sugu daga an to awarne listike inshallah inshallah yo kundu yani mare mo do sere be gani masalan tanga lengi kenno fa ba hado khirse laji Traoré yo o wati gana ho mamana wakatsu hogana khiriyere awarni nyimoya aga fatan fansinde kala ngonto de barni mare mo ndang mare mo terin kana ka kumbe na ka hago fayni ada ka go terin kana Mauritania television ka ora ka kempere lenki mata tana halaga na ko ra ko man to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh